Ya? Mhm. Tur honor y gloria na Señor, aleluya. Dios bendiciona boso rica y abundantemente. Un feliz anochi, un feliz siman. Bon bini riba mi canal, mi nomber ta Vanessa y riba e canal aki nos ta bini hunto pa crece den fe, cana den berdad y biba cu curashi pa Dios. Un felis anochi, Dios bendiciona bo riki y abundantemente. Welkom, welkom riba mi canal. Akinan nos ta bini hunto pa crece den fe, cana den berdad y biba cu curashi pa Dios. Tur honor y gloria na Señor, haleluya. Welkom un biaha mas na cada un di boso. Bon nochi, bon nochi, bon siman, felis anochi Joanne, welkom. Awenochi nos ta bai kombersá djis un ratu. Mi ke lesa un porshon for di e palabra i despues nos ta papia un ratu tokante di esaki. I esei awenochi ta e live. Pues awenochi un biaha mas bon bini riba mi kanal. Dios bendishoná boso riki i abundantemente. Akinan riba mi kanal nos ta bini huntu pa nos por krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Nos ta bini huntu akinan pa enkurashá otro, pa stima otro, pa kuida di otro i pa guia otro riba e kaminda pa nos por keda krese den nos relashon i nos konosementu di Dios Todopoderoso. Un felis anochi e ora ei na kada un ku awe ta keda i permití mi kompartí un palabra ku boso. Awe nochi nos ta bai lesa un porshon for di e palabra. Awe nos ta bai na dos Pedro unu, versíkulo dos pa djesun. Awe nos ta bai na dos Pedro unu, versíkulo dos te ku versíkulo djesun. Dios ta bon, Dios bendishoná boso riki abundantemente. Felis anochi Yeya, wèlkom, wèlkom, wèlkom Ruth, Dios bendishoná bo, un felis siman. Welkom un biaha mas. Sí, awenochi nos ta bai djis un ratu asina pa nos por dedusí pa nos mes kiko ta e naturalesa divino, kiko Señor ta spera di nos den nos karakter, den nos manera di ta, den nos manera di tuma desishon, den nos manera en general. Amen. Dus awenochi e ora ei nos ta bai un ratu den dos Pedro Nos ta kuminsá na versíkulo dos i nos ta lesa te ku versíkulo diesun. Ku bo pèrmit, e ora ei nos ta kuminsá. Mi ta lesando awe for di mi Beibel Santu. Anto esaki awe nochi ta bai bira e ora ei e porshon. Dos Pedro unu versíkulo dos mi ta kuminsá. E porshon yama Bira partisipante den e naturalesa divino. Grasia i pas sea multipliká na boso den e konosementu di Dios i di Hesus nos Señor. Komo ku Su poder divino a duna nos tur kos ku ta pertenesé na bida i santidat, Dor di e konosementu berdadero di Esun ku a yama nos pa medio di Su mes gloria i ekselensia. Pasobra pa medio di esakinan El a duna nos Su promesanan presioso i maravioso, ku pa medio di nan boso por a bira partisipante den e naturalesa divino, ya ku boso a skapa for di e korupshon ku tin den mundu pa causa di pasion. Awor, pa e mesun motibu aki tambe, haciendo tur diligencia, añadí na boso fe birtud i na boso birtud conocementu i na boso conocementu dominio propio i na boso dominio propio perseverancia i na boso perseverancia santidad. Na boso santidad, cariño fraternal i na boso cariño fraternal, amor. Pasobra si e calidadnan aki ta den boso i ta aumentando, nan lo no laga boso keda inútil ni sin fruta den e conocementu berdadero di nos Señor. Hesukristu. Pasobra esun ku ta falta e kalidatnan aki ta siegu òf no ta mira leu i a lubidá e purifikashon di su pikánan di ántes. P'esei, rumannan, sea ainda mas diligente pa ta sigur ku ta El a yama i a skohe boso, pasobra tanten ku boso ta praktiká e kosnan aki, boso lo no trompeká nunka. Pasobra di e manera aki e entrada den e Reino eterno di nos Señor i Salbador Jesucristo lo wòrdu proveé abundantemente na boso. Amèn. Kier men awe nochi den e buki akinan di dos Pedro e palabra ta splika nos kon nos ta bira partisipante den e naturalesa divino di Dios. Awor pa nos por bira partisipante den e naturalesa divino di Dios nos mester aseptá Kristu komo nos Rei i nos Salbador. Nos tin ku habri nos kurason i permití Dios drenta. Nos tin ku bira lomba pa piká i arepentí di e lokualnan ku nos a hasi den pasado. Pasobra e Palabra ta bisa nos na Esnan ku ta uní ku Kristu ta un kreashon nobo, ata tur kos bieu a pasa bai i tur kos nobo a yega. Esei ta nifiká ku ora ku bo bira lomba pa e piká, bo bira lomba pa e hábitonan di pasado, bo kambia bo bida kompletamente i strukturá esaki riba e base sólido ku ta Dios i su Palabra, e ora ei bo ta bira partisipante den e naturalesa divino. Awor akinan e ta bisa nos na final di versíkulo kuater, e ta bisa, El a duna nos su promesanan presioso i maravioso ku pa medio di nan boso por a bira partisipante den e naturalesa divino, ya ku boso a skapa for di e korupshon ku tin den mundu pa kousa di pashon. Anto mas abou e ta bisa nos ku nos mester tin dominio propio. Awor, dikon nos tin ku ta diligente den nos kaminata ku Dios? Pasobra e ta bisa nos ku e ta bisa nos nos mester tin diligensia, fe. Konosementu, dominio propio, perseveransia, santidat, kariño fraternal i amor. Esaki ta e kalidatnan ku e Palabra kier pa nos tin den nos karakter. E Palabra a ta indiká nos ku pa nos por ta Tuma parti den e naturalesa divino, nos mester tin e karakteristikanan aki. Anto e no ta bisa un di nan, sino e ta kuminsá na diligensia i despues tiki tiki e ta agregando mas i mas karakteristika paso tur ta nesesario pa nos por tuma parti den e naturalesa divino. Awor e ta bisa nos ku nos a skapa for di e korupshon ku tin den e mundu pa kousa di pashon, pa kousa di nos kueru, pa kousa di kier ta kier permití nos nos karni dirigí nos. Awor nos sabi ku nos karni ta débil, pero nos espíritu ta haña fortalesa pa medio di Dios, pasobra nos no por nada sin Dios. Amèn. Anto pa motibu ku Señor ta fortalesé nos, ta sostené nos, ta yuda nos, nos por logra esaki, nos por logra ta partísipe den e naturalesa divino. Awor, e dianan aki mi ta bisa, is easier said than done, pero kiko ta pasa? Pa motibu ku bo kier perseverá den e lokual ku bo ke logra, paso te na final di e e porshon aki Na djesun e ta bisa nos, Pasobra di e manera aki e entrada den e Reino eterno di nos Señor i Salbador Jesucristo lo wòrdu proveé abundantemente na boso, pa motibu ku unu, pasobra kòrda bon, salbashon ta un regalo Señor ta duna bo pa medio di Cristo Jesus, kier men bo no por hasi nada pa bo por risibí salbashon. Salbashon bo ta risibí esaki komo Grasia ku Señor ta duna na nos pa motibu ku El a stima nos, pa motibu ku El a manda Su úniko Yu pa tur ku kere no bai pèrdí ma haña bida eterno, pa motibu ku El a manda Su úniko Yu den mundu no pa kondená sino pa salba. P'esei, e ora ei, nos ta risibí salbashon. Pero e entrada den e Reino ta bini dor di e bon obranan ku bo ta hasi despues ku bo risibí e salbashon. Amen. Kier men pa mi por rekapitulá lokual mi a kabi bisa, Salbashon bo ta risibí pa medio di grasia. Señor ta duna bo salbashon komo un regalo. Bo no por hasi nada pa e salbashon. E úniko kos ku bo por hasi pa risibí salbashon ta kere. Kere ku Dios a manda su úniko Yu. Kere ku El a wòrdu krusifiká, kere ku El a resusitá, kere ku E ta sintá na man drechi, kere. Kere ta e lokual ku abo tin ku hasi pa bo por risibí e salbashon. Amèn. Awor, pa bo por tuma parti den e naturalesa divino di Dios, einan sí bo tin ku Hasi e partinan aki kaminda e ta bisa nos, Kermen bo mester tin diligensia, huntu ku e diligensia fe, huntu ku fe birtut, huntu ku birtut konosementu, huntu ku konosementu dominio propio, huntu ku dominio propio perseveransia, perseveransia hopi importante pero mi ta bin bek riba dje, Hunto ku perseveransia santidat, na santidat kariño fraternal i na kariño fraternal amor. Kier men? El a bisa nos den Juan, esun ku no tin amor no tin nada. Right? Anto, hunto ku e amor pa Dios, pa stima Dios ariba di tur kos i stima nos próhimo manera nos mes, esei nos tin ku agregá fe, birtut. dominio propio, konosementu, perseveransia, kariño fraternal, santidat. Awor, e palabranan aki mi kier djis splika nan un tiki. Kiko ta birtut? No, nan nos kuminsá na diligensia. Kiko ta diligensia? Diligensia ta nifiká ku abo ta Tuma bo tempu i hasi algu korektamente. Diligensia ta nifiká ku bo ta tuma bo tempu i hasi algu korektamente. Fe souiso ta e abilidat di kere sin mira. Fe ta e abilidat di kere sin mira. Birtut ta un don ku bo tin di e ta e ta pa mi paresido na Disernimentu, pero birtut ta e e lokual ku bo ta bo tin pa motibu ku bo tin disernimentu. Paso, disernimentu ta duna bo e abilidat pa bo por mira lokual ta bon for di malu i mas bien mira lokual ta di Dios i lokual no ta di Dios. I pa motibu ku bo tin e abilidat ei, bo tin birtut pasobra ora bo mira e lokual ta di Dios bo ta skohe semper pa lokual ta di Dios. Amen. Anto e ora ei bo tin konosementu. Konosementu bo ta haña solamente pa medio di e Palabra. E Palabra ta bisa nos ku e hende ku tin rèspèt di Dios, Señor ta duna sabiduria. Ke men sabiduria, pa bo por haña sabiduria selestial, bo mester tin rèspèt di Dios. Anto e ora ei bo ta haña sabiduria, konosementu. Dominio propio. Un persona ku ta kristian mester tin dominio propio. Dominio propio ta asina importante. Dikon? Dominio propio ta duna bo e abilidat pa bo pa bo rekonosé ku, por ehèmpel, no ta tur kos meresé un reakshon. No ta tur kos ku pasa meresé bo bisa algu bèk. Ora ku bo ta kristian, ora bo skohe pa bo ta un kreyente, ora bo skohe pa bo ta un siguidó di Kristu, Bo ta bo tin ku realisá ku no ta tur kaminda bo tin ku bisa algu. No ta tur ora ku bo tin ku dal bèk. No ta tur ora ku bo tin ku come back. No ta tur ora bo tin ku bisa algu na e hende. Dikon? Pasó bo sa mihó. Pasó bo sa mihó, bo no tin ku reakshoná tur ora riba tur kos ku tur hende bisa. Pasó tin biaha pa bo, si bo reakshoná mesora òf bo reakshoná riba tur kos, tin biaha bo tin ku baha bo mes na e nivel di e hende pa bo por reakshoná. Anto esei no ta loke Señor kier di nos. It's not Christ-like. E no ta den e identidat di Dios. Esei ta nifiká ku pa abo baha bo mes pa bo come back na e hende, eigenlijk bo ta baha bo bo nivel pa bo por come back. P'esei e ora ei dominio propio ta importante pa bo sa ki ora reakshoná òf no, ki ora bisa algu òf no, ki ora reklamá òf no, ki ora papia òf no, ki palabra usa òf no, rabia òf no, ki desishon bo ta tuma, si bo ta bai òf bo no ta bai, si bo ta dumei òf bo no ta dumei. Esei ta dominio propio. Perseveransia. Perseveransia ta esensial den nos kaminata ku Dios. Dikon mi ta bisa esensial? Mas ku esensial mes, hopi importante. Pasó, ora ku bo entregá bo bida na Kristu, bo ta haña salbashon. Pero loke tambe bo ta haña ta un target riba bo lomba, riba bo bida, riba bo kas, riba bo matrimonio, riba bo kosnan ku ta rondó di bo. Dikon? Paso ora ku bo unplug bo mes for di e mundu, ora bo disidí, No, mi no ke sigui asina aki mas, mi ke entregá mi bida na Kristu, mi ke kambia, mi kier wòrdu transformá, restourá, kambiá, mi ke risibí salbashon, kere mi E enemigu lo no ta kontentu paso bo a alehá bo mes for di dje, bo ta haña un target. Pero perseveransia, dikon e ta hopi importante? Paso kosnan lo pasa, situashonnan lo presentá. E Palabra ta bisa nos ku Señor ta bisa nos ku armanan lo wòrdu formá, pero nan lo no prosperá. Ku nos lo pasa den kandela. Pero nos lo no, e vlamnan lo no hasi nos daño. Ku nos lo pasa den olanan brutu, pero e laman lo no bai ku bo. E no ta bisa ku bo bida lo bira rosas i mariposas. Loke e ta bisa bo ta ku ami, Señor, bo Dios, ta huntu ku bo. No tene miedu, no preokupá. E ta bisa bo, Mi lo yuda bo, mi lo fortalesé bo, mi lo sostené bo ku mi man viktorioso. Anto esei, e ora ei, einan bo tin ku perseverá. Ora ku e situashon presentá, bo tin ku perseverá den bo fe, perseverá den bo konfiansa den Dios, perseverá, pasó e lo ta duru. Kere mi. I know. E lo ta duru. Pero perseverancia ta nifica cu mi ta kere e locual cu Señor ta bisa mi. Perseverancia y fe. Perseverancia y fe. Kere e locual cu Señor ta bisa y persevera te na final. Pasobra e palabra ta bisa, Esun cu a cuminsa un bon obra den bo, e mes lo perfeccione. Pero nos tin ku perseverá, paso al fin i al kabo nos tin free will. Señor a duna nos esei from day one. Señor no a kita nos posibilidat di skohe pa nos mes. I pa e motibu ei bo tin ku perseverá. Amen. Perseveransia, hopi importante pa keda kontinuamente keda konfia Dios, keda dal stapnan den e direkshon den kual Señor a manda bo. Keda konfia ku e lokual ku Señor ta bisa ta bèrdat. Keda konfia ku Su palabra ta sí i amèn. Anto e ora ei nos ta yega na santidat. Nos no ta perfekto. Nos a wòrdu kreá den imperfekshon. Nos ta. Nos naturalesa ta pekaminoso, pero awe mi ta mi ta pasando den e naturalesa divino. Kiko nos por krea pa nos mes durante di nos kaminata ku Dios pa nos por tuma parti den e naturalesa divino? I santidat ta importante. E Palabra ta bisa nos ku nos Ora ku nos buska Dios, nos lo haña konosementu di e lokual ku E kier di nos, lokual ku ta bon, agradabel i perfekto. E no ta bisa ku nos lo ta perfekto, e ta bisa ku Su boluntat ta perfekto pa nos. Anto pa motibu ku nos ta buska Dios diligentemente, kontinuamente, tur dia, I nos ta tene kuenta ku Dios den tur lokual ku nos ta hasi. Señor ta duna nos e abilidat, oportunidat i e fortalesa pa nos por kana den santidat. Kana den santidat ta nifiká kumpli koutelosamente ku Dios su mandamentunan i obedesé Dios. Esei ta lokual ku Señor ta spera di nos. Amen. Anto e ora ei, e ta bisa na nos santidat nos a agregá kariño fraternal, i na kariño fraternal amor. Paso sin amor nos no ta nada. E palabra ta bisa nos pa nos stima Dios ariba di tur kos i stima nos próhimo manera nos mes. Anto nos mester tin amor. Si nos no tin amor, nos no por stima, nos no por cuida, nos no por duna, nos no por mustra bondad, nos no por ta fiel, nos no por ta hustu, nos no por ta puru. Sin amor bo no por ta nada di eseinan pasobra no ta existi un persona cu ta stima Dios y no ta stima hende. E por ta existi pero e no ta corecto, no ta esey ta locual cu Señor kier pa nos. Nos mester stima Dios y stima hende. Nos mester kier ta cumpli cu Dios y cumpli cu hende. Pasobra e palabra ta bisa nos cu si bo no tin amor bo no tin nada. Si no nos ta bira manera e fariseonan cu tabata sa tur e buki di ley di dilanti bay patras por a siña, por a mustra hende, por a guia, pero nan no tabata stima e hende. Nan no tabata kier, mi, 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 mi tin gana di bisa mes cu mi, nan no ta kier pa e hendenan make it, nan no tabata kier pa e hendenan ta santo, ta biba bon. Pasobra nan tabata continuamente acusa nan, acusa nan, acusa nan. Bo no ta haciendo e bon, bo no ta haciendo e bon, bo no ta haciendo e bon. Paso ami sa mihó, ami sa mihó, ami sa mihó. Pero Señor no ke esei pa nos. Señor kier pa nos stima e hende, pa nos cuida e hende, pa nos guia e hende, pa nos por encorasha e hende, pa nos por yuda e hende, pa nos stima hende. Paso Señor mes ta stima nos, e ta odia e piká, e ta rechasá e piká, pero e ta stima e hende. Anto ken ami ta, ken abo ta? Paso na final akinan e ta bisa e ta bisa nos na nuebe, pasobra esun ku ta falta e kalidatnan aki, ta siegu òf no ta mira leu i a lubidá e purifikashon di su pikánan di ántes. Na nuebe, e ta, mi ta bolbe ripití, e ta bisa nos, Si bo no tin e kalidatnan aki, bo ta siegu òf bo no ta mira leu, pasó bo a lubidá e purifikashon di bo pikánan di ántes. Pasó awor aki bo ta biba Den union ku Dios, bo ta biba den santidat, bo tin perseveransia, bo tin amor, bo tin birtut, bo tin tur eseinan, pero bo tin ku kòrda manera e ta bisa bo kinan, Pedro ta bisa kinan, di unda Señor a saka bo, pasobra no ta semper bo tabata e hende ku bo ta awe, no ta semper bo tabata e persona santu labá ku e sanger di Kristu Hesus. Anto tin bia nos ta bai den Kristu. Ora mi bisa nos mi ke men di ami. Ora nos bai den Cristo nos ta lubida ku nos tambe tabata struggle, nos tambe a biba e bida, nos tambe a kore kaya, nos tambe a bebe fuma, nos tambe a hasi tur e kosnan ei. Nos ta lubida. Nos ta lubida fi unda Dios a saka nos. Pero awe e palabra ta bisa bo no lubida. Kòrda ku e kalidatnan aki bo ta haña nan, e kualidatnan aki bo ta haña nan pa motibu ku bo ta den union ku Dios, bo tin Spiritu Santu den bo i Señor ta permití bo duna fruta. Kòrda Spiritu Santu tin fruta, amor, goso, pas, pasenshi, amabilidat, fieldat, bondat, humildat i dominio propio. Tur eseinan ta fruta di Spiritu Santu. Pero, e Palabra ta bisa nos, No lubidá e kalidatnan ki bo mester tin nan pa bo por tuma parti den e naturalesa divino. Pero no lubidá. No lubidá ku no paso abo ta hasiendo e bon ta nifiká ku otro hende ta hasiendo e fout. E ta nifiká ku kisas e hende no a yega kaminda abo a yega ainda. E ta nifiká ku kisas e hende ainda tin ku krese mas. Kòrda ku nos tin hendenan ku ta baby kristian, tin hende kristian madurá, tin hende kristiannan di hopi aña. Kermen nos tur ta na nos mesun nivel Bringando e mesun batayanan, pero tin hende ta bringando nan mas tantu, anto abo kisas awor aki ku bo ta mas madurá, e batayanan no ta bin kontinuamente. Pero nan t'ei, paso nos niun no ta, nos tur a kai kòrtiku, nos niun no ta perfekto. Loke sí Señor ke pa nos biba den santidat, pa nos por kumpli koutelosamente ku Dios su mandamentunan i obedesé. Amen. Pero above all things, Señor kier pa nos stima otro, pa nos cuida otro, pa nos ta e persona cu e otro hende tin mester. Ora cu un hende bini cerca bo, e por haya un palabra di aliento, encurashamento, guia, amor. Amor. Si asta ora nos ta korigí, nos ta korigí den amor. Asta ora nos ta splika, nos ta splika den amor. Asta ora nos ta guia, nos ta guia den amor. Ora nos ta reprendé, nos ta reprendé den amor. Amen. Dus e ora ei, awenochi Señor kier recorda bo cu e locual cu Señor ta rekeri di bo ta pa bo por ta participe den e naturalesa divino i pa bo por tin un relashon íntimo i personalmente kuné. I ta asina ta e úniko manera ku bo por tuma parti den e lokual ku Señor kier aki. Pa bo por tin un relashon íntimo i personalmente kuné i pa asina abo por krese mas i mas den bo konosementu di Dios, den e kiko ta bo yamada, kiko ta bo propósito, kiko Señor ke logra ku bo, kiko ta e plan di Dios pa ku bo bida, kiko ta Señor su boluntat, kon pa kumpli ku esaki. Tur esakinan bo ta haña pa motibu ku bo tin un relashon ku Dios, ku kontinuamente, konstantemente bo ta buska Dios, bo ta den bo palabra, bo ta lesa bo Beibel, bo ta skucha alabansa, bo ta bo ta skucha alabansa, bo ta resa, bo ta den Señor su presensia, bo ta meditá di dia i anochi den e palabra, asina ke men kontinuamente bo ta den un relashon ku Dios. Señor kier tin intimidat ku bo. Kiko esei ta nifiká? Ku abo kuné kontinuamente ta papia ku otro, kontinuamente ku bo ta bo ta tene kuenta ku Dios den tur lokual ku bo ta hasi. Mesun kos ku bo tin un pareha, bo kier agrad'é, bo kier hasi tur kos p'e, bo no kier hasiel e daño. Mesun kos pa Dios. Señor kier ta huntu ku bo, Señor kier bendishoná bo, Señor kier yuda bo, e kier guia bo, e kier transformá bo, e kier formá bo, e kier tin un relashon íntimo ku bo, e kier konosé bo personalmente, e kier pa abo konosé personalmente. E palabra ta bisa nos den Jeremías pa nos hala serka di Dios I e lo hala serka di nos. E ta bisa nos pa nos buska Dios ku henter nos kurason i Señor mes ta permití nos hañ'é. Esei ta lokual ku Señor kier. E kier tin un relashon personal ku bo. Amen. Dus e ora ei, awe, den dos Pedro unu versíkulo dos pa djesun, nos a papia un ratu di kiko ta e naturalesa divino i kon Señor kier forma bo den esaki. Awor, e promé versíkulo ku e ta bisa nos na dos ta, Grasia i pas sea multipliká na boso den e konosementu di Dios i di Hesus nos Señor. E grasia i pas sea multipliká den e konosementu di Dios i Hesus nos Señor. Kier men e grasia i e pas di Señor ta multipliká ora mas i mas bo ta konosé. Dikon? Mi ta puta mi kòrda mi versíkulo personal ku mi gusta asina tantu, ta mi versíkulo personal pa e aña aki. Filipensenan kuater versíkulo seis ku shete e ta bisa pa no preokupá ku nada pero den tur sirkunstansia trese bo petishonnan serka Dios den orashon i semper ku gradisimentu i e pas ku ta surpasá komprondementu lo yena bo mente i bo kurason den union ku Kristu Hesus. E ta bisa bo tur kos einan. Akinan e ta bisa bo, Grasia i pas sea multipliká na boso den konosementu di Dios i Hesus nos Señor. Anto ami kaba di bisa bo ku ora ku bo yega serka Señor ku bo petishonnan, ku gradisimentu i no preokupá, Señor ta duna bo pas den bo mente i bo kurason den union ku Kristu Hesus. Ke men bo mester ta den union ku Kristu Hesus. Bo mester ta konosé bo Dios. Bo mester Ta agradesido ku un kurason humilde ku sabi ku no opstante kosnan ta bayendo bon, ménos bon òf no bon at all, Dios semper ta bon i tur kos ku ta bon ta bini di dje. Amen. Señor a krea e mundu pa e ta bon. Ora ku el a krea mundu den Génesis, despues ku el a krea kada parti, el a bisa, Señor a wak i el a mira i e kos tabata bon. Tur kos ku el a krea, el a krea den bondat, el a krea den su imágen i den su semehansa, el a krea e mundu pa nos. El a krea nos pa su honor i su gloria, pa nos por glorifik'é den tur lokual ku nos hasi i esei ta importante aktualmente pa nos den e temporada aki. Pa tur lokual ku nos hasi, nos hasiele na Señor su honor i gloria i pa tur lokual Señor hasi pa nos, e hasié na su honor i gloria. Paso tur lokual ku Señor duna nos di bendishon ta pa halsa Señor su nòmber i tur lokual ku nos hasi tambe mester ta pa halsa Señor su nòmber. Amen. Pues awe nochi mi ta konfia den e profundidat di mi kurason ku abo tambe lo kier ta partisipe den e naturalesa divino ku Señor a krea pa nos. Pa nos por ta uní den Kristu, pa nos ta kreashon nobo, pa Señor por impartá riba nos un kurason nobo, un espíritu nobo, pa Spiritu Santu por drenta den bo kurason i guia bo i hiba bo na ta tur lokual ku Señor a yama bo pa bo ta, i pa bo por duna fruta i fruta na abundansia pa e gloria di Dios. Amen. Mi ta konfia ku e palabra aki tabata di bendishon pa bo i mi ta spera di e profundidat di mi kurason ku e palabra aki ta tuma rais den bo kurason, transformá bo, kambiá bo, hasi bo tur lokual ku Dios a yama bo pa bo ta. Dios bendishoná bo riki i abundantemente. Mi ta konfia di mira bo djarason awor riba live atrobe pa nos por sigui kana den fe, krese den fe, kana den bèrdat i biba ku kurashi pa Dios. Dios bendishoná bo riki i abundantemente. Mi nòmber ta Vanessa, esaki ta mi kanal. Un felis anochi i no ta keda mi nada otro pa bisa bo pa bo sea bendishoná. Un felis anochi i te djarason ku Dios ke.